Faites très attention aux murmures, ma chérie. Mes anges, même lorsque tout semble calme et tranquille, vous êtes entourés d'une multitude de messagers célestes. Ils sont tous prêts avec des ailes d'amour, de disponibilité et de protection que vous ne pouvez pas comprendre. Ce n'est pas un mythe rassurant ou une spéculation. C'est votre réalité. Vous vivez dans un royaume de tutelle invisible, une communauté sacrée d'êtres spirituels chargés de vous protéger, de vous élever lorsque votre âme est en panne et de vous guider à travers le labyrinthe des défis de la vie. Imaginez-vous debout au milieu d'une tempête massive, ballotté par des doutes rugissants et des vents d'incertitude. Vous n'êtes pas seul, même si la tempête fait toujours rage. Comme une vaste tapisserie faite de lumière et de mains invisibles, tout autour de vous. Mes anges vous entourent d'une protection inébranlable. Leur présence est une forteresse impénétrable par les ténèbres. Ces anges sont prêts à soutenir, protéger et transmettre des messages d'espoir directement de mon cœur au vôtre. Ils sont toujours proches. Je peux voir comment votre cœur lutte contre la solitude et la peur, malgré ce que le côté obscur de votre tête vous dit. Comment, au milieu du chaos et de la douleur, votre âme aspire à la certitude. Vous avez un champ de bataille interne chauffé. Cependant, je ne t'ai pas abandonné pour t'en occuper tout seul, mon enfant chéri. Mes anges sont prêts à servir de sentinelle à chaque porte dans laquelle vous entrez, protégeant les portes de votre âme et chassant toutes les ombres qui pourraient essayer d'entrer. Avec leurs ailes déployées et leurs yeux aiguisés dans un amour vigilant, une foule de ces guerriers sacrés tournent autour de vous à chaque respiration. Penchez-vous en leur présence lorsque les échos de réconfort ont disparu et que le calme menace de durer éternellement. Ils sont plus que de simples personnages mythologiques ou des contes à raconter. Ils sont actifs, respirant des manifestations de ma force et de mon amour, travaillant diligemment dans le monde invisible. Vous pourriez ne pas toujours les remarquer ou ressentir leur influence dans les activités quotidiennes. Néanmoins, leur effet imprègne vos moments de percée et de survie. Dans le soulagement rapide du danger, le calme inattendu qui calme votre cœur ou les aiguillons doux qui vous protègent. Ils flottent près de votre porte, prêts à vous aider lorsque vous faiblissez, à vous serrer dans leurs bras lorsque le chagrin essaie de vous engloutir tout entier. C'est une réalité concrète, aussi réelle que l'air que vous respirez et le battement de votre propre cœur, pas seulement une promesse idéaliste. Bien avant que vous réalisiez toute la portée de mon plan, mes anges vous ont été assignés dès le moment de votre formation. Ils ont été à vos côtés à chaque moment heureux et triste, attendant patiemment votre invitation à les rapprocher de votre conscience. Je vous demande maintenant de prendre conscience de cette réalité. Vous n'êtes jamais aussi seul que votre esprit peut vous le faire croire. Signe évident de mon inébranlable préoccupation, les rangs invisibles des gardiens célestes sont rassemblés autour du chemin de votre vie. Rien dans votre vie n'est à l'abri de leurs regards indiscrets. Rappelez-vous que chaque prière, aussi brisée soit-elle par les larmes ou le désespoir, m'est envoyée directement sur les ailes de mes anges lorsque des doutes murmurent que vos cris ne sont pas entendus. Ils agissent en votre nom, vous enveloppant d'une tranquillité incompréhensible. Permettez à cette réalité de s'enfoncer, mon enfant, et de devenir une source de force pour résister aux attaques du découragement et de la peur. Ne laissez pas l'ennemi de votre âme vous empêcher de voir ce formidable soutien. Il y a des moments où le poids de vos ennuis semble insurmontable, comme si vous marchiez sur un chemin pavé d'obstacles et d'obscurité. Sachez que mes anges sont toujours disponibles pour vous lorsque vous en avez besoin. Ils coopèrent déjà pour alléger votre fardeau. Ils agissent comme un écran de lumière. Dans le désert de vos doutes, leurs chuchotements offrent une lueur d'espoir. Ils vous encouragent à faire confiance à ce que vos yeux ne peuvent pas voir, même lorsque vous trébuchez et que votre foi vacille, comme si elle était éprouvée par des vents incessants. Bien qu'intense, il y a quelques triomphes dans la guerre invisible menée pour vous.
La multitude d'anges, célébrant chaque jour la résurrection de votre esprit, multiplie la victoire de chaque petit souffle que vous prenez sur le désespoir. Permettez-moi de partager avec vous un secret qui se trouve au plus profond de la vérité divine. Cette musique divine encadre chaque tâche que vous entreprenez et chaque épreuve que vous traversez. Tu es, ma chérie, faite pour les temps d'adversité et de soleil, mais toujours soutenue par les personnes que j'ai envoyées avant toi. Leur but est sans fin et leur présence n'est pas sporadique. Mes anges servent de messagers de mon amour sans fin, de gardiens de la paix et de sentinelles d'espoir. Même s'ils sont cachés à la vue, ils sont aussi intimes que la respiration que vous prenez dans le calme de votre esprit et aussi proches que votre prochain battement de cœur. Ayez foi en leurs forces invisibles. Donnez-leur votre regard tacite, vos prières murmurées, vos angoisses et vos peurs. Prenez un moment maintenant et atteignez l'intérieur. Sentez la compagnie sacrée autour de vous, même si ce n'est que légèrement. La chaleur de leur présence enveloppe-t-elle vos épaules comme une douce cape? Pouvez-vous imaginer la lumière scintillante d'innombrables yeux dirigés vers votre vie avec une vigilance aimante? Invitez-les plus près en ouvrant votre cœur, même si ce n'est qu'une fissure. Ils ne vous laisseront pas tomber. Mon affection se fait l'écho de la leur, illimitée, sans peur et immortelle. Cette fois, mon enfant, me feras-tu confiance quand je dis que tu te déploies dans une communion si forte qu'elle dépasse tous les défis? Quand les tempêtes arriveront, laisserez-vous cette réalité vous servir d'encre? Réconfortez-vous dans cette assurance et sachez que même en période de solitude, vous êtes encerclés non seulement par les anges, mais aussi par ma présence fiable qui se manifeste par leurs mains et leurs ailes. Ne vous retirez pas dans l'isolement ou le silence parce que vous pensez que vous n'êtes pas protégés. Au-delà de votre compréhension, mes anges sont prêts à vous envelopper, à vous protéger et à vous élever. Acceptez tranquillement ce qu'ils offrent comme s'il s'agissait d'une douce rivière qui lave votre âme avec confiance et affection. Permettez que ce soit un moment charnière, une réalisation de l'amitié douce et indéfectible que les cieux ont désignée pour veiller sur vous à chaque tournant. Vous êtes le plus en sécurité dans l'invisible, ma chère, mais l'invisible est souvent le plus réel. Ayez foi en cette étreinte céleste. Respirez profondément et avancez en sachant que vous êtes entouré d'anges, d'êtres chers et plus que vous ne pouvez l'imaginer. Je comprends la fatigue qui s'infiltre dans ton esprit, mon petit enfant. Je ne suis pas aveugle au fardeau que tu portes. Je peux sentir le tremblement de ton cœur, les larmes silencieuses que tu pleures dans l'obscurité et les allusions douteuses qui hantent les coins de ton esprit. Vous menez une lutte invisible, à l'œil nu, une bataille qui imprègne vos journées et entache vos moments heureux. Je suis cependant ici, dans ce combat même, toujours présent, toujours patient, un refuge solide sous la tempête. En ma présence, rien ne presse. Au milieu de toute la folie autour de toi, je suis le rocher stable sous tes pieds. Même s'il peut sembler qu'il faudra un certain temps pour que les blessures de votre esprit guérissent, mes mains guérisseuses tracent soigneusement chaque cicatrice et zone exposée en vous. Votre impatience et la distance que vous devez parcourir ne me pressent pas. Au contraire, je te tiens près de toi, parlant de réconfort sur tes taches cassées, sensible comme une mère avec son nourrisson. Pensez à l'agriculteur qui sème une graine profondément dans le sol. Mon souffle d'amour est ce qui réveille la graine, même lorsque les jours passent et qu'elle reste cachée sous la surface. L'humidité et la chaleur affluent en son centre et un jour, une minuscule pousse émerge. Un triomphe silencieux sur les ombres. Par conséquent, j'opère en vous, invisible mais vivant, favorisant l'espoir et le pouvoir là où le désespoir prospérait autrefois. Votre âme est cette terre sacrée, chérie, pleine de potentiel, attendant que mon timing soit complet. Je suis conscient des moments où votre cœur se sent comme un désert désolé et desséché, aspirant à un soulagement inaccessible. Ma présence, cependant, est l'eau vive qui ressuscite même le plus petit éclat de foi en vous,
même dans le désert. Le calme que vous ressentez n'est pas un signe de désolation, mais plutôt un endroit sacré où je vous invite à vous pencher plus profondément, à faire très attention et à avoir la foi sans voir. En vous, je crée quelque chose de divin qui ne peut être défait par le chaos ou l'adversité. N'interprétez pas mal ma patience pour la négligence ou ma compassion pour la faiblesse. Je suis l'Éternel dont le pouvoir transforme le désespoir en espoir et dont l'amour n'a pas de frontières. Sachez que je suis la voix qui vous dit de continuer lorsque votre esprit faiblit et que vous vous demandez si vous pouvez faire un pas de plus. D'une main ferme et d'un bon cœur, pas avec force. J'ai été témoin de cas où votre détermination vacille comme une lumière menacée par le vent, mais je chéris cette lumière fragile. C'est l'étincelle à laquelle j'ai tendance et la lumière que je garde, parce que c'est là que se trouve votre véritable pouvoir. Mon amour et foi dans le travail que je fais en toi qui est caché. Le progrès est authentique, même s'il semble insignifiant ou imperceptible. C'est profond. De plus, il vous guidera vers un environnement paisible et restauré. Le but de la douleur que vous supportez est de vous purifier, tout comme le feu affine l'or. Tu te rapproches de plus en plus de ma voix et tu es plus fermement ancré dans mon amour à la suite de tes épreuves. Je te tourne et te presse soigneusement jusqu'à ce que ta forme ressemble à la gloire que j'imaginais avant que le temps ne commence, un peu comme un potier façonne de l'argile. Restez fidèle à mes vœux qui sont gravés dans votre propre nature plutôt que d'être mis sur papier. Je suis ta force et ton refuge, une source constante de soutien dans les moments difficiles. Souviens-toi que mon aube est plus proche que tu ne peux l'imaginer quand la nuit semble la plus sombre. L'éclat croissant de ma présence dans votre vie chassera les ombres. Si vous éprouvez de la confusion mentale et de l'anxiété, veuillez me contacter. Apportez-moi toutes vos peurs. Parlez des doutes qui vous dérangent. Je ne suis ni distant ni désintéressé. Tu es porté par moi à chaque battement de cœur de ta vie. Donnez-moi vos préoccupations et laissez mon insondable sérénité remplir votre esprit. Vous n'êtes ni négligé ni oublié. Mon plan divin a une raison pour vos difficultés. Vous pouvez compter sur moi pour vous guider à chaque étape, même si cela ne semble pas clair. Je ne t'ai pas laissé dans ta souffrance. Au lieu de cela, je marche à tes côtés, te tenant la main et calmant ton cœur frémissant. La forteresse de mon amour pour toi est imprenable. Consolez-vous de ce fait et permettez-lui de s'infiltrer dans toute votre âme. Laisse-moi calmer la crudité en toi. Je te donnerai un espoir inébranlable à mesure que ton cœur s'adoucira envers moi. Même maintenant, comptez-vous sur cette vérité? Allez-vous vous soumettre à mes tendres soins, croyant que je crée tout à partir de zéro? Permettez à cette assurance de résonner en vous. Jusqu'à la fin des temps, je serai toujours à tes côtés. Permettez, lui, d'apaiser le chaos, d'apaiser votre agitation et d'élever votre cœur dans le deuil. Je suis votre refuge, votre réconfort et votre approvisionnement constant de tranquillité. N'ayez pas peur de venir me voir à plusieurs reprises et de placer vos problèmes à mes pieds. Vous trouverez force et guérison pour votre âme fatiguée dans le havre de mon amour. Approchez-vous et permettez-moi de raviver votre bravoure et de répandre mon bonheur sur vous. Ne vous détournez pas si votre cœur bat. Acceptez ma présence maintenant et ayez foi dans le cours que j'ai prévu pour vous. Je serai votre boussole et votre ancre pendant toutes les tempêtes à venir. Alors accrochez-vous à ce moment. Je peux voir le poids qui pèse sur toi, ma chérie, au plus profond de ton âme. Les liens oppressants de la honte et de la culpabilité qui s'accrochent avec ténacité à votre âme. Ce ne sont pas que des sentiments. Ce sont les ombres qui racontent des histoires pour que tu te sentes inférieur à mon enfant chéri. Je suis conscient des moments où votre cœur se brise sous le fardeau de vos erreurs, lorsque votre présent est obscurci par un rideau sombre du passé qui semble durer éternellement devant vous. Je n'ignore pas votre angoisse,
ni ne tourne le dos à la douleur que vous portez parce qu'elle est authentique. Mais faites très attention à moi. Les erreurs que vous ressentez vous définissent au-delà de tout espoir, ne sont pas ce qui vous définit. La honte et la culpabilité sont comme une tempête intérieure qui agite votre esprit et obscurcit la clarté que je veux pour vous. Mais ces tempêtes ne peuvent pas vous éloigner de mon amour inébranlable, ma bien-aimée. C'est moi qui te rencontre là où tu es brisé. La personne qui tient tendrement votre cœur et regarde au-delà de votre faiblesse. J'ai construit un chemin de pardon qui est plus fort que toute condamnation que l'ennemi essaie d'instiller dans votre esprit, plus large que toute erreur et plus profond que toute douleur. Regarde-moi, la lumière imbattable. Quand tu sens qu'aucune lumière ne peut pénétrer les ténèbres à l'intérieur de toi. Rappelez-vous l'histoire du prodigue qui errait sans but et honteusement, croyant qu'il n'était pas digne de revenir. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Je n'ai pas attendu qu'il fasse ses preuves ou nettoie avant de me précipiter pour l'embrasser. L'étreinte de ma grâce a enlevé sa honte. C'est une histoire qui ne sera jamais oubliée. Mon pardon n'a pas de limite de temps, il est donc actif pour vous aujourd'hui. Il ne s'attend pas à ce que vous portiez votre fardeau par vous-même. Je l'ai déjà pris en votre nom. Tu n'as plus à supporter le fardeau que tu ressens, chérie. Posez-le devant moi pour obtenir la liberté que je vous offre. Je vous supplie de vous pardonner alors même que je vous offre ce cadeau. Je suis conscient du défi que cela pourrait représenter, parce que la voix de la critique en vous est persistante et rusée. Mais la voix à laquelle je vous appelle est celle d'un père qui prend un grand plaisir à guérir, qui murmure doucement à votre cœur que vous êtes aimé, racheté et purifié. Défendez-vous contre les mensonges qui vous dépeignent comme inférieur. Ce ne sont que des chaînes et j'ai hâte de m'en débarrasser. Vous êtes plus que la somme de vos erreurs. Tu es ma création, redoutablement et magnifiquement conçue dans un but rempli d'espoir et de lumière. Connaissez-vous les raisons de ma patience avec vous pendant ce processus? Parce que surmonter la honte et la culpabilité est un voyage sacré plutôt qu'une course. Il se développe fréquemment, progressivement, atténuant le froid de la nuit lorsque l'aube pointe à l'horizon. Je suis ta vitesse. Chaque pas que vous faites dans ma direction est un succès, que vous rampiez, bégayiez ou marchiez avec confiance. Je ne suis ni froid ni distant, aussi minuscule que cela puisse paraître. Je suis un havre sûr où ton esprit peut se reposer. N'oubliez pas que je suis proche des cœurs brisés et que je panserai leurs blessures lorsque vous vous sentirez dépassé par vos défauts. Mon petit jeune, regarde autour de toi. Le monde pourrait crier que votre moralité, vos réalisations ou votre perfection sont ce qui vous rend précieux. Cependant, ma vérité a un message différent. Tu as de la valeur juste parce que tu m'appartiens. Je te déclare ma bien-aimée à cause de ta valeur immuable et éternelle, qui est enracinée dans qui je suis, plutôt que dans ce que tu fais. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. La honte et la culpabilité peuvent essayer de vous enlever votre bonheur, mais elles ne peuvent pas vous enlever votre identité. À cause de ta sainte adoption, je t'appelle par ton nom. Et le salut que je vous ai donné ne peut pas être défait par la profondeur du péché ou du chagrin. L'ennemi veut que vous viviez dans le regret plutôt que dans la résurrection. C'est pourquoi le passé peut parfois vous tourmenter, pas parce que je vous ai oublié. Ne tombe pas dans ce piège, ma chère. Restez ferme dans votre foi, en mon pardon. Gardez à l'esprit que chaque cicatrice que vous avez reflète mon processus de guérison. Mon pouvoir sans fin rencontre chaque moment de faiblesse. J'ai déjà planifié un nouvel avenir pour toi, un avenir plein de liberté et d'optimisme. N'ayez pas peur de tenter votre chance. Relâchez le poids que vous ne pouvez pas supporter et accrochez-vous fermement à l'espoir de nouveaux départs. Me contacteras-tu si le désir de liberté remue dans ton cœur? Mets ta confiance en moi pour laver ton esprit jusqu'à ce qu'il brille à nouveau.
et pour emporter ta honte. La voie à suivre n'est pas obscurcie. Il est éclairé par mon amour indéfectible. Rappelez-vous que mon bras est tendu vers vous lorsque l'obscurité semble la plus sombre et que les murmures à l'intérieur murmurent que vous êtes trop loin. Vous êtes les bienvenus pour venir comme vous êtes. Aucune réserve, aucune prétention, aucune dissimulation. De plus, je veux que vous réalisiez que le pardon est plus que simplement recevoir un pardon. Cela a à voir avec la transformation. Je te reconstruis complètement. En utilisant le feu de mon Saint-Esprit pour brûler les impuretés de la honte et de la culpabilité. Ce processus vous guide toujours vers l'émancipation, même s'il peut parfois vous tester et ébranler les fondations sur lesquelles vous aviez autrefois confiance. La fournaise où de nouvelles ailes sont fabriquées pour le vol et où les vieux liens sont brisés est mon cadeau. Ne laissez pas la lutte vous déprimer. Le jardin de votre âme est irrigué pour la croissance et la fécondité par chaque larme que vous versez. Gardez ceci à portée de main. Tu es toujours éligible à mon amour malgré tes erreurs et je peux toujours t'utiliser pour de bon. Je suis le créateur de toutes choses, celui qui voit ce qui peut être, pas simplement ce qui a été. Vos défauts ne définissent pas qui vous êtes. Même dans les endroits les plus sombres, tu brilles de 1000 feux, mon enfant chéri. Aujourd'hui, laissez cette vérité vous changer. Tu es pardonné. Tu vas mieux. Et vous êtes chéri. Cette fois, me croiras-tu? Verrez-vous, au-delà des ténèbres, à la grâce qui imprègne votre existence? J'ai planté une graine d'espoir dans votre cœur avec ce message. Encouragez-le en y croyant et en étant prêt à avancer librement. Tu ne seras pas condamné ici, mais seulement un amour sans fin, une source infinie de miséricorde. Lorsque la honte ou la culpabilité vous poussent à vous cacher, gardez à l'esprit que vous avez un Père qui attend de vous couvrir de sa grâce. Permettez à votre esprit d'être rajeuni en entrant dans cette lumière aujourd'hui. Maintenant, mon amour, commence par admettre tes blessures et me les présenter. Cette étape ne doit pas être précipitée ou évitée. Parce que mon amour est la bombe qui guérit toutes les blessures, laissez-moi m'occuper des zones endommagées à l'intérieur. Vous ne menez pas cette guerre seule. Je suis avec toi, doucement te conduisant tranquillement. Approchez-vous de moi à chaque respiration et laissez mon pardon remplir votre esprit jusqu'à ce qu'il ne reste plus que joie et liberté. Je suis le Dieu qui rachète, le Dieu qui restaure et le Dieu qui chante avec joie sur toi. Ayez confiance en mon cœur doux et en ma loyauté indéfectible. Aujourd'hui est un jour de nouveau départ. Acceptez ma grâce sans réserve et avancez en sachant que votre histoire est loin d'être terminée. Ce n'est que le début. Ne vous détournez pas si votre cœur bat. Permettez-moi de vous guider dans la vie prospère que j'ai planifiée pour vous et de vous guérir de l'intérieur. Le fardeau de la honte et de la culpabilité pèse fréquemment sur toi comme une tempête incessante, mon enfant chéri. Comme si tu portais seul le poids des erreurs du monde. Je peux voir à travers ton chagrin, cependant. Je vois le cœur sous le masque de la tristesse et du remords. Soyez bien conscient de cela. Il faut du temps pour bien comprendre la notion de pardon. C'est le même air que j'inspire dans votre esprit, prêt à dissiper les ténèbres les plus profondes qui vous retiennent. À cause de ce que vous avez fait ou de ce qui vous a été fait, vous pouvez vous sentir emprisonné. Cependant, je suis ici pour vous montrer un chemin à travers ces épines qui mènent à la guérison et à l'espoir, plutôt qu'à la condamnation. La honte et la culpabilité sont des serpents rusés qui insinuent des mensonges sur votre identité et votre valeur. Ils prétendent que vous êtes trop défectueux et blessé pour être aimé ou guéri. Cependant, ce ne sont pas mes mots. Je n'oublie jamais la fois où tu t'es détourné ou les décisions que tu as regrettées plus tard. Au lieu de cela, je chéris de tels moments avec une douce empathie, non pas pour attribuer le blâme, mais pour restaurer.
Prenez un moment pour imaginer un potier qualifié utilisant de l'argile. Parfois, le récipient peut être fracturé ou mal formé, mais le potier utilise amour et soin pour le mouler et le réparer. Je travaille avec ton cœur comme ça. Aucune imperfection n'est trop grande pour que je puisse la couvrir avec grâce, et aucune fracture n'est trop grande pour que je puisse la réparer. Je donne la rédemption, et aucune honte n'est plus grande que cela. Vous pouvez craindre que vos erreurs définissent qui vous êtes. Cependant, je vous appelle à entrer dans un échange céleste où vous échangez votre autocondamnation contre ma miséricorde, une rupture des chaînes. Chaque larme que tu as versée sur tes erreurs est visible pour moi. Vous vous êtes toujours caché de la lumière par embarras. Mais d'une voix pleine de guérison, je t'appelle à sortir de l'ombre. Je ne suis ni distant ni indifférent. Je suis tout prêt, prêt à retenir ton esprit brisé. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Ma capacité de pardon est comme un fleuve sans fin. Permettez à la rivière d'emporter le chagrin et le stress qui vous ont alourdi pendant que vous vous tenez dans ses eaux. Certains jours, les vieux mensonges seront murmurés à nouveau par les échos des erreurs passées. Rappelez-vous qui vous êtes en moi pendant ces moments. La cicatrice qui reste après la blessure n'est pas qui vous êtes. Tu es un exemple vivant et respirant de ma capacité à guérir. Supprimer une phrase n'est pas le seul acte de pardon. C'est le rétablissement d'un lien chéri avec moi. N'aie pas peur de présenter ta honte à mon trône. Il te lâche là-bas à la lumière de mon amour. Venez à moi-même si vous vous sentez indigne d'une telle grâce et que votre âme tremble. J'ai de la patience. Je suis là. L'intensité de mon amour pour toi ne peut être séparée par rien de ce que tu as fait. Je suis conscient de la lutte contre la honte. Il cherche à vous séparer et à vous convaincre que vous devez supporter seul votre souffrance. Mais je suis ta force et ton refuge, ma chérie. Lorsque vous accueillez ma lumière à l'intérieur, aucune obscurité ne peut vous contenir. Je suis conscient du dessein de votre cœur. Je peux sentir les rythmes de vos forces et de vos faiblesses. Mon pardon est un cadeau de ma compassion sans bornes, pas quelque chose que tu as gagné. Aujourd'hui, acceptez ce cadeau. Libérez les liens pesants que la honte lie à votre esprit. Ressentez la légèreté qui vient de l'abandon complet lorsque vous les lâchez. Ce processus de guérison est un voyage qui prend du temps à se développer. Je vous prie de garder à l'esprit ma fidélité chaque fois que vous avez des doutes ou que vous ressentez l'attrait du passé. Je ne t'ai jamais abandonné et je ne t'abandonnerai jamais. Maintenant, je vous demande de me laisser déverser la liberté, la guérison et la paix dans votre cœur en ouvrant plus largement ses portes. Vous démontrez votre foi en ma capacité rédemptrice à chaque pas que vous faites vers le pardon. Gardez ceci à portée de main. Vous ne pouvez pas tomber de mon affection ou éclipser mon élégance. Ma miséricorde s'étend plus loin à chaque respiration, remplissant votre âme d'espoir et de vitalité. Ma chérie, veux-tu entrer dans ce havre aujourd'hui? Me laisseras-tu soulager ton stress et restaurer ton âme? Je suis prêt à vous offrir le pardon et à vous aider à abandonner votre honte. Que ce soit le tournant lorsque vous réaliserez que la restauration est un don de mon amour indéfectible plutôt que le prix de la perfection. Lâchez-moi vos défauts et expérimentez l'amour qui vous propulse dans un avenir dans lequel le passé n'a plus le dernier mot. Une nouvelle réalité où votre identité est façonnée par qui vous êtes en moi plutôt que par ce que vous avez fait est rendue possible par le don du pardon. Les mains de la grâce créent un nouveau chemin pour vous, vous tirant de la pierre du jugement. Ce changement est significatif. C'est le cœur de mes sentiments pour toi. Je suis le Dieu qui guérit, qui transforme les cendres en beauté, qui prend ce qui est brisé et le remet en place. Ayez foi en cette assurance divine. Permettez à votre esprit de danser sans honte ni culpabilité pendant que vous embrassez votre rétablissement. N'ayez pas peur de m'apporter tous vos fardeaux si cette vérité fait remuer votre cœur. Venez comme vous êtes,
épuisé, en quête et indigne, et découvre le pardon qui renouvelle et restaure en moi. Je ne peux te cacher mon amour, et je serai là quand tu pleureras. Abandonnez-vous à ma grâce, et laissez-la vous changer de l'intérieur. C'est le début de votre reconquête, un moment de transformation divine où la couronne brillante de ma gentillesse prend la place de la culpabilité. Qu'aujourd'hui soit un nouveau jour, bien-aimé, où vous vous permettez d'être béni avec tout ce que j'ai à offrir. Au-delà de ce que vous pouvez voir, je suis ici pour vous restaurer, vous guérir et vous aimer. Mon pardon est plus fort que toute humiliation que vous avez pu avoir dans le passé. Embrasse mon amour sans fin et approche-toi pour être rendu complet. Sentez ma présence se rapprocher de réalités tacites que le monde aurait pu essayer de taire, alors que vous continuez à explorer la profondeur de votre identité spirituelle et de votre valeur, mon amour. Vous n'êtes pas une simple pensée perdue dans le vacarme quotidien de la vie, ni une ombre parmi tant d'autres. Soigneusement conçue à partir des brins même de l'éternité elle-même, tu es mon chef-d'œuvre. Je t'ai forgé avec un but, une intention et un amour insondable depuis le moment où je t'ai donné la vie. Votre âme a une marque durable qui vous identifie comme la mienne et celle de personne d'autre, une empreinte digitale divine. Je peux voir les fois où vous avez regardé dans le miroir et négligé la lumière à l'intérieur de vous. Les moments où vous avez senti que votre valeur était aussi fragile que du verre, prête à se briser sous la pression du rejet ou de la déception. Je peux comprendre chaque cri que tu as versé parce que tu te sentais invisible, mon petit enfant. Vous n'êtes pas défini par ces émotions et ces souvenirs. Ce ne sont que des nuages qui passent devant mon soleil fermement aimé. Votre valeur n'est pas déterminée par les reconnaissances éphémères des autres ou les perspectives limitées qui vous ont été appliquées. Il est solidement enraciné au cœur de mon cœur, où l'amour ne faiblit, ni ne faiblit jamais. Il est possible que vous ayez porté le poids de vous évaluer par rapport aux autres, pensant que leur réalisation, leur talent ou leur attrait vous rendent, d'une manière ou d'une autre, moins précieux. Permettez-moi de vous éloigner doucement de ces chuchotements de mensonges. Personne d'autre n'est comme toi. Personne n'a été fait pour prendre la place spéciale que vous occupez. Tu incarnes ma grandeur d'une manière que personne d'autre ne peut. Comme une pierre précieuse, inestimable, je t'ai imprégné de tes capacités, de tes passions et de ton essence même. Juste ces choses proclament votre valeur incalculable. Permettez à cette vérité de s'emparer tranquillement de vous. Vous n'êtes pas un accident du temps ou une réflexion après coup. Vous avez été minutieusement fabriqués, tissés ensemble par mes mains pour remplir une fonction unique que personne d'autre ne peut. Avant la formation du monde, ton nom était chanté et est inscrit dans le livre des chants de mon cœur. Lorsque l'incertitude essaie de vous persuader du contraire, regardez vers le ciel. Permettez à votre cœur d'être enraciné dans la vérité immuable que j'ai été et serai toujours votre source constante de valeur à partir du moment où vous êtes né jusqu'à maintenant. Souviens-toi que tu m'appartiens, sacré et pour toujours, même lorsque la solitude consume ton âme et que tu te demandes si tu appartiens vraiment à quelque part. Je suis ton refuge pendant les tempêtes et ton étreinte chaleureuse quand tout le reste semble froid. Vous n'errez pas sans but. Je te tiens dans mes bras, l'enfant chéri du roi le plus exalté. Ma lumière brille d'une persévérance silencieuse, même lorsqu'il apparaît que le chemin est obscurci par des nuages de doute. Si vous suivez sa chaleur, vous découvrirez le chemin stable pour tranquillement. Prendriez-vous un moment pour réfléchir à la mesure dans laquelle vous avez permis à ces réalités de s'enraciner dans votre être? Quand je te dirai que tu as une valeur incroyable, me feras-tu confiance? Mon cher enfant, pas à cause de ce que tu fais, mais à cause de qui tu es. Acceptez ce fait comme une défense contre les mensonges qui tentent de détruire votre identité. Tenez-le près de vous comme une flamme, remplissant de lumière les endroits sombres de votre cœur. Maintenant, je vous demande de fermer les yeux et de respirer profondément ma présence. Placez vos insécurités entre mes mains avec tendresse et reconnaissez-les.
Permettez à mon amour d'imprégner chaque zone endommagée, réparant et réassemblant le tissu de votre image de soi. Vous n'êtes pas irrémédiablement endommagé. Tu es un exemple vivant de ma capacité à changer et à épargner. Souvenez-vous des innombrables cas où ma grâce vous a soutenu lorsque la peur de l'insuffisance menace de murmurer des mensonges. Repensez à l'époque où des prières silencieuses vous entouraient dans vos vallées les plus sombres et où des mains invisibles vous tenaient fermement. Ce ne sont pas des occurrences aléatoires. Ils vous rappellent que vous n'avez jamais été seul, car ils sont les empreintes de ma loyauté. Votre valeur reste constante en raison de ma nature inébranlable, pas de vos propres efforts. Permettez à cette connaissance de vous donner le courage d'aller de l'avant. Vous n'avez pas à tamiser ou à diminuer votre lumière par souci de critique ou d'attention. Au milieu des situations quotidiennes, au milieu des endroits brisés et à travers d'énormes épreuves, il vous est demandé de briller hardiment et de refléter ma gloire. Vous repoussez les ténèbres de manière modeste mais efficace chaque jour, alors que vous vous éveillez à la réalité de votre valeur divine. Le processus d'acceptation de votre identité spirituelle est continu, mon amour, une manifestation exquise du travail de mon amour en vous. Vous devez être patient avec vous-même et avoir confiance en mon timing. Certains jours, il sera facile de voir l'éclat de votre âme à travers le brouillard. D'autres jours, cela ressemblera à une bataille vraie et difficile de croire en votre signification. Je reste ferme et inébranlable dans mon dévouement à votre rétablissement et à votre développement malgré tout. Je vous exhorte à utiliser mes assurances comme piliers pour soutenir votre âme. Cherchez des moments où je peux penser tranquillement et laisser ma voix se faire entendre par-dessus le bavardage en arrière-plan. Gardez des rappels de votre dignité divinement accordée tout autour de vous. Laissez vos actions quotidiennes de récupération de votre valeur être un rituel sacré qui nourrit votre être intérieur, que ce soit par la prière, l'adoration ou la compagnie des autres qui vous donnent la vie. Cette fois, arrête, toi, et sens le poids de mes yeux encourageants sur toi. Tu n'es pas une coïncidence, tu n'es pas une erreur, tu es mon enfant bien-aimé, créé et racheté. Gardez ce fait près de votre cœur comme une déclaration qu'aucune force extérieure ne peut vous enlever. Reposez-vous en sachant que mon amour sans fin a protégé votre véritable identité. Ne vous détournez pas si votre cœur commence à bouger. Permettez à mes paroles de s'enraciner dans votre âme. Je te transforme en la personne que tu étais destinée à être, une image lumineuse de ma splendeur enveloppée dans la chair humaine. Ayez foi en cela, vis ici, et observez comment la richesse de ce que j'ai prévu pour vous s'épanouit dans votre vie. Je vois le poids suspendu au-dessus de ta tête comme une tempête qui ne s'en ira pas, mon petit enfant. Les ombres implacables de la peur et de la peur resserrent leur emprise sur votre poitrine. Vous pourriez penser que la petite voix tranquille de Tranquilly est submergée par les rafales hurlantes d'incertitude. J'aimerais pouvoir murmurer dans ton cœur, mais même dans cette tempête, je suis avec vous, inébranlable, inébranlable, l'amarrage éternel sous vos mers agitées. La peur est un ennemi rusé. Il vise à vous faire sentir seul, à réduire votre vision, à vous faire croire qu'il n'y a rien en dessous pour attraper votre chute, alors que vous vous tenez seul au bord déchiqueté de la falaise. L'anxiété monte comme une vague impitoyable, éclipsant chaque idée, obscurcissant le jugement et vous privant du souffle que je veux vous donner. Mais maintenant, écoute-moi. Ces angoisses ne sont ni les auteurs ultimes de votre histoire, ni les juges de votre destin. Je suis la roche solide sous les sables mouvants, le calme au-delà de la tempête, même lorsque la masse se sent parfois intolérable. Rappelez-vous comment j'habille les lys des champs d'une splendeur qui surpasse le travail humain, ou les moineaux, dont je tiens les corps délicats dans ma paume. Combien plus passionnément est-ce que je te garde, la création de mon cœur, si je traite les feuilles et les oiseaux avec une telle tendresse. Tu n'es pas perdu dans tes tremblements, oublié ou invisible à mes yeux. Ma capacité à vous soutenir est démontrée par le souffle dans vos poumons. Accrochez-vous à ce fait,
lorsque la peur essaie de vous définir. Des bras éternels vous retiennent, et rien ne peut vous éloigner, pas même vos propres doutes. Votre âme est appelée à entrer dans la lumière de la confiance, dans l'ombre de la peur. Cette foi n'exige qu'une légère disposition à se pencher sur une promesse. Elle n'exige pas la perfection ou un cœur intrépide. Même quand ton univers tremble, je suis toujours aux commandes. Même si la nuit est longue, le matin viendra parce que je suis la lumière inextinguible. Reconnaissez cela. Chaque pensée inquiète peut être placée comme un poids à mes pieds et échangée contre le calme insondable. Je suis conscient des conflits internes, des nuits agitées, des hypothèses et des angoisses en spirale qui vous empêchent de dormir la nuit. Je suis patient avec vous, cependant, et je ne juge jamais votre peur. Au lieu de cela, je vous invite à emprunter un précieux chemin d'abandon. Venez à moi avec vos mains tremblantes écartées alors que l'obscurité se referme autour de vous. Laissez vos larmes couler librement et laissez couler vos cris, parce que je les collectionne tous comme des gouttes de prière inestimables. Mon toucher thérapeutique peut atteindre n'importe quel endroit, peu importe à quel point il est brisé ou effrayé. Bien-aimé, considérez la valeur de la soumission comme le plus grand acte de bravoure, une déclaration implicite que vous me faites plus confiance qu'à votre propre jugement. Abandonner le contrôle est une foi silencieuse et un pas vers la liberté lorsque les doutes planent comme un brouillard autour de votre âme. L'invitation demeure au milieu des angoisses tourbillonnantes. Veux-tu me prendre par la main et m'accompagner au pays de la sérénité, au-delà de l'horizon de l'incertitude? Votre difficulté n'est pas unique à vous. Toujours présent et aussi inébranlable que les montagnes, je vous accompagne alors que nous traversons le désert des pensées nerveuses. Il y a une sorte de tranquillité active plutôt que passive. Un calme qui garde votre cœur en sécurité face aux tempêtes imminentes. Cela se produit lorsque vous embrassez le rythme divin de la foi et de la confiance et abandonnez l'impulsion de contrôler chaque conséquence. Ceci est tranquillement le résultat de la présence profonde de mon esprit en vous, qui a été favorisé par ma présence intérieure plutôt que par la force humaine. Pense aux oiseaux, ma chère enfant, qui ne se soucient pas de l'endroit où ils nicheront, ni de ce qu'ils mangeront. Cependant, ils ne craignent ni la pénurie, ni la thésaurisation. Le cœur que je veux pour toi se reflète dans leur confiance. Tu as été créé pour vivre complètement sous mes soins aujourd'hui, pas pour demain. Je vous invite à revenir au présent, où mon amour est authentique et inébranlable, lorsque la peur se précipite et vous entraîne dans le monde des catastrophes imaginées. En m'ayant comme votre puissant protecteur, vous pouvez combattre la peur ensemble plutôt que seul. Je suis le château derrière lequel tu peux te cacher, le bouclier qui protège ton cœur et ton esprit. Fermez les yeux et gardez à l'esprit mon vœu de ne jamais vous abandonner lorsque l'obscurité arrive et que les doutes commencent à vous consumer. Cette réalité est la lumière qui brille pendant vos moments les plus sombres et l'épée qui tranche à travers l'illusion de la peur. Cette bouée de sauvetage est votre refuge. Alors, accrochez-vous-y. Ne vous détournez pas si votre cœur se contracte et que la terreur est encore trop forte. Apportez vos préoccupations avec vous. Sur mon trône, déversez le flot de pensées nerveuses. Parlez-moi comme vous le feriez avec un parent dévoué qui comprend toute votre douleur et votre souffrance. Vous êtes les bienvenus pour vous reposer en ma compagnie. Le seul endroit où le calme commence à insuffler une nouvelle vie à votre âme et où la peur commence à perdre son emprise. Permettez à cette vérité de s'infiltrer dans les profondeurs de votre cœur. Vous êtes appelés dans une sérénité que le monde ne peut pas fournir, protégés par un amour indéfectible et tenus au-delà de toute mesure. Il y a assez d'amour pour transformer votre esprit nerveux en un esprit resplendissant de confiance, assez de grâce pour vous élever au-dessus de vos peurs et assez de courage pour affronter chaque instant de tremblement. La peur n'a pas le dernier mot parce que mon pouvoir est perfectionné dans votre faiblesse et mon amour est victorieux. Entrez dans ce monde, décidé
de vous promener dans le calme que je vous offre. Un calme qui vous enracine régulièrement tout au long de chaque tempête, divin, incassable et inébranlable pour toujours. Que ce soit le jour où tu te mets en ma présence, mon amour. Laissez votre cœur fatigué être rempli de la paix qui dépasse toute compréhension et trouver du réconfort dans mes promesses. Maintenant, me croiras-tu? Veux-tu te détendre dans l'abri inébranlable de mon amour et mettre tes soucis au repos? Je suis toujours là. Permettez à votre cœur frémissant d'être élevé dans la confiance plutôt que d'être apaisé ou résigné, parce que je serai toujours à tes côtés. Je peux sentir les tremblements de l'incertitude palpiter dans ton cœur, ma chérie, quand il n'y a que du calme devant toi. Quand on a l'impression que les fardeaux que vous portez déjà sont plus que le poids des prières sans réponse. La vallée calme est celle-ci, l'endroit où je me sens souvent invisible, où votre âme se demande silencieusement si ou quand la percée arrivera, et votre esprit a du mal à attendre. Je suis là, dans ce silence, te tenant plus près que tu ne le sauras jamais. Il y a toujours un but à cette saison de calme sacré d'attente, même si le silence se referme autour de vous comme une nuit dure et glaciale. Même encore, vos oreilles ont mal pour un mot et vos yeux se fatiguent pour voir le moindre mouvement. Ce silence n'est pas un signe que je ne parle pas. C'est plutôt une chance pour vous d'en apprendre davantage sur l'étendue et la stabilité de mon affection. Pensez à la façon dont, dans le silence de l'hiver, les racines d'un arbre puissant atteignent plus loin sous la surface, s'accrochant fermement au sol, invisible mais vibrante et gagnant en force. Par conséquent, même si vous êtes incapable d'entendre le rugissement des bénédictions ou le tonnerre des réponses, je vous invite à ancrer fermement votre âme en moi. Je vous confie une transformation invisible, progressive, mais essentielle ici même dans ce silence. Je suis conscient que l'attente peut causer beaucoup d'angoisse. Votre tolérance diminue. Tu perds espoir. Parfois, la peur s'infiltre silencieusement, ce qui implique que je me suis peut-être détourné ou que je t'ai oublié. Mais fais très attention, mon jeune. Je t'ai toujours regardé, même si tu ne me sens pas en ce moment. À l'arrière-plan de votre existence, les douces miséricordes de mon cœur sont constamment à l'œuvre, se déplaçant sans être détectées. Je vous façonne en ces temps, tout comme un potier travaille l'argile régulièrement et lentement. Votre caractère, votre religion et votre confiance la plus profonde sont toujours façonnés d'une manière qui ne peut pas être précipitée, parfois en poussant, parfois en étirant. Il y a un appel sacré à une plus grande connexion et à un abandon dans cette attente. Un lieu sacré où votre esprit apprend à se reposer sur moi et moi seul, pas sur ce qui se passe autour de vous. L'emprise étroite du contrôle qui vous pèse sera libérée si vous abandonnez vos attentes sur comment et quand je répondrai. Au lieu de cela, donne-moi tes soucis parce que je t'aime beaucoup plus que quiconque ne le pourrait. J'accueille toutes vos questions, incertitudes et angoisses. La sincérité est le langage de la confiance dans cette sainte conversation entre nous. Vous n'avez pas à faire semblant de comprendre ou de dissimuler vos doutes. Apportez-moi tout. Parfois, je ne dis rien parce que je donne à votre foi le temps de grandir et d'être testée. Votre foi en moi grandit lorsqu'elle est fondée sur la ferme compréhension que je suis votre refuge, plutôt que seulement sur des manifestations extérieures ou des solutions rapides comme de l'or inestimable raffiné par le feu. Lorsque vous ne pouvez être tenu fermement par rien ni personne, vous apprenez la patience active plutôt que passive à partir du poids. Un espoir persistant qui perdure même quand il semble qu'il n'y ait pas de fin en vue. Ne permettez pas à votre fatigue de dominer les prières que j'ai placées dans votre cœur, mon amour. Dans ces moments d'attente, gardez à l'esprit que je suis avec vous, vous tenant près de moi comme un berger tient son agneau contre sa poitrine. Je suis conscient des longues soirées où cet optimisme semble fragile et le poids de demain semble égal à celui d'aujourd'hui. Mais n'abandonne pas.
Croyez que chaque instant d'attente vous donne une force intérieure calme et paisible qui résistera à toute tempête. Enquêtez davantage si vous vous sentez abandonné. Cette sensation sert souvent de masque pour dissimuler ma proximité. Ta taille est mon chant, résonnant devant le trône de la grâce, même si ton esprit te fait mal et que tes paroles vacillent sur tes lèvres. Lorsque vous êtes trop fatigué ou brisé pour parler à haute voix, j'entends le langage de votre esprit. Et même dans le calme, ma voix continue de vous rapprocher d'un amour sans frontières ni limites. On ne t'oublie pas. Vous êtes mon élu. Vous avez été créé par amour et avez un but qui ne peut être annulé par une rupture sur votre chemin. Je vous encourage à vous détendre en ma présence et à profiter de la stabilité de mon calme si vous sentez que votre cœur commence à vaciller. Imaginez-vous en train de dormir à côté d'eau calme, en sécurité dans mes bras éternels. Entendez la clameur des pensées agitées et le vacarme du monde extérieur s'apaiser. C'est votre appel à rassembler vos forces, à abandonner vos attentes, à abandonner le contrôle et à simplement être tenu. Quelle profondeur nouvelle de votre foi et de votre relation avec moi pouvez-vous découvrir pendant cette période d'attente, mon enfant? Est-il possible que la position de confiance soit enseignée à votre âme? À cause de qui je suis et de ce que j'accomplis au plus profond de toi, pas à cause de ce que tu vois ou reçois. Quand les ombres s'allongeront, accepteras-tu cette vérité? Renoncerez-vous à l'impatience qui vous donne envie d'abandonner? Il n'y a pas de pause ou d'oubli de votre histoire. Il est fabriqué par des mains qui, même lorsque vous en êtes incapables, peuvent voir vos voyages se terminer sans faille. Mon timing n'est pas le tien, mon amour. Gardez cela à l'esprit. Cette période d'attente peut sembler intolérable, mais elle est conçue avec beaucoup plus de sagesse que vous ne le pensez. Je vous prépare à un avenir qui est beaucoup plus riche et plus abondant que votre compréhension actuelle ne peut comprendre, parce que je vois au-delà de l'évidence. Chaque silence est un pas dans la bonne direction. Chaque souffle est une note dans une symphonie qui ne peut être composée que par l'Éternel. Donnez-moi votre calendrier et apprenez les leçons qui se tissent tout au long de votre attente. Permettez à votre cœur de se renforcer dans l'assurance tranquille que je travaille tout pour votre bénéfice, y compris les blocages difficiles et les questions non résolues. Penchez-vous sur le poids du calme lorsque vous le sentez. Mets-toi contre moi. À votre insu, votre esprit se renforce comme une graine enfouie dans le sol. Vous vous épanouirez avec plus de beauté et de force que vous ne pourriez jamais imaginer lorsque le moment sera venu. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Je me souviens encore de toi. Je ne t'ai pas abandonné. Mon calme est un lieu sain où la confiance est profondément enracinée, pas un signe d'absence. Me garderas-tu à peu près cette fois? Me laisseras-tu utiliser le mystère de l'attente pour modeler ton esprit? Ne vous détournez pas si votre cœur bat. Approche-toi, penchez-vous, et laissez-moi infuser votre âme de force. Dans le calme, vous n'êtes jamais seul. En ce moment, je suis ici pour t'embrasser éternellement et utiliser mon amour sans bornes pour façonner ton avenir. Dans les recoins silencieux de ton cœur, où l'obscurité règne et les bruits du monde extérieur s'apaisent, mon enfant chéri, je suis toujours et pour toujours présent. Même lorsque vous vous sentez perdu ou seul, comme si le sol s'était effondré et que vous étiez maintenant seul sur une falaise stérile. Je suis le pouls éternel de votre cœur et le souffle constant dans vos poumons. À mon avis, votre valeur n'est jamais diminuée par le fait que vous êtes invisible pour les autres. Au-delà de ce qui est visible à la vue nue et au-delà du domaine des mots, vous êtes vu, chérie. Je me tiens comme votre refuge inébranlable, un havre d'amour inébranlable, là dans les endroits calmes de votre âme où le chagrin murmure et l'agonie tremble subtilement. L'incapacité du monde à voir la lumière divine que j'ai placée en vous
est souvent la raison pour laquelle vous vous sentez invisible. Cependant, je suis conscient de chaque larme que tu as pleurée, de chaque prière solitaire prononcée dans l'ombre et de chaque moment solitaire où l'espoir semblait être une étoile lointaine qui pourrait ne jamais être atteinte. Nous ne gaspillons ni n'oublions ces moments. Ils sont collectés, vénérés et inestimables, et tissés de fil d'or dans le tissu indestructible du récit de votre vie. Tu vois, mon enfant? Je crée quelque chose que vous ne pouvez même pas imaginer, même au milieu de votre angoisse. Un chef-d'œuvre qui ne peut être fait que par mes mains. Ne permettez pas que la solitude vous rende indigne de mon amour ou endurcisse votre cœur. Je suis la source de la véritable appartenance, pas les applaudissements éphémères du monde ou l'approbation humaine. Je suis le rocher éternel sur lequel ton âme peut reposer en toute sécurité. Je me penche, toujours proche, atteignant avec une affection sans fin quand les autres se détournent ou ne regardent pas d'assez près. La visibilité ne détermine pas votre valeur. Il est caractérisé par le but que j'ai versé dans votre création et par mon souffle qui accélère votre être. Ma chérie, tu es à moi et je serai toujours toi. Le sentiment d'abandon peut être si accablant qu'il ressemble à un ouragan menaçant de vous arracher à tout ce que vous savez. Imaginez cependant l'immense océan avec son modèle implacable de vagues montantes et descendantes. Il y a une profondeur silencieuse et immobile sous cette surface agitée. Un réservoir profond de ma présence et tranquillement se trouve également sous vos émotions tumultueuses, attendant juste que vous plongiez dans la sécurité de mon étreinte et échappiez à votre solitude et à votre effroi. N'abandonnez pas si vous vous sentez perdu. Je ne perds jamais de vue la brebis égarée. La voix qui vous appelle est celle d'un berger qui ne vous laissera pas seul. Votre souffrance n'est ni négligée ni sous-évaluée. Le soin avec lequel il est chéri entre mes mains peut dépasser votre compréhension humaine. Je ne précipite pas votre rétablissement, ni ne mets fin à vos sanglots trop tôt. Une compréhension plus profonde de mon amour et un sens plus global de la grâce peuvent parfois être atteints en naviguant dans le désert du sentiment d'invisible. Pensez aux lits qui fleurissent dans les champs sans que personne ne les voie, mais sont parés d'une beauté qui surpasse celle du monarque. Par conséquent, vos moments paisibles de solitude sont un terreau fertile pour une grâce profonde qui s'épanouira le moment venu. Aie confiance en mon timing, mon amour. Tu n'es jamais vraiment seul. Gardez à l'esprit que votre valeur est enracinée dans ce que votre cœur sait, pas dans ce que vos yeux peuvent voir. Je vous ai mentionné par votre nom, inscrit votre nom sur mes paumes et proclamé que vous aviez une valeur incommensurable. Pour être vu par moi, pas par beaucoup, c'est ce pourquoi vous devriez prier lorsque la solitude menace de vous submerger. Partagez avec moi vos angoisses, votre besoin de connexion et votre désir d'être reconnu. Je ferai attention. Dans la région cachée de ma présence, où aucune voix ne peut dominer le cœur de mon amour affirmant et aucune ombre ne peut vous cacher. Vous pouvez trouver l'intimité dont vous avez si désespérément besoin. Je change la façon dont tu penses à l'appartenance. Cela se trouve dans la compréhension inébranlable que tu es mon enfant, tenu dans une étreinte sans fin, pas dans des foules ou des visages familiers. Au lieu de cela, écoutez mon affirmation selon laquelle vous êtes aimé au-delà de toute mesure lorsque la nuit semble durer éternellement et que votre cœur murmure que vous êtes invisible. Votre identité est indépendante de l'acceptation ou de la reconnaissance par d'autres. C'est totalement basé sur mon amour. Un amour qui perdure à travers toutes les épreuves, les erreurs et les périodes d'incertitude. Même si la solitude pèse lourdement sur votre cœur, embrasserez-vous cette vérité? Laisserez-vous cet amour divin combler les vides causés par la négligence humaine et s'infiltrer dans les recoins les plus sombres de votre âme? On ne t'oublie pas. Vous n'êtes pas laissé pour compte. Toutes les pièces de votre brisure seront rassemblées dans la maison sacrée qui vous attend, vous et moi, où vous brillerez de 1000 feux sous mon regard infaillible.
Aujourd'hui, permettez à ce fait de s'enraciner dans votre être. Je ne te vois jamais, même si le monde ne te voit pas. Je peux voir dans des endroits qu'aucun œil ne peut atteindre, donc votre invisibilité est une illusion. Laissez vos émotions se taire devant moi, ne révélant rien et abandonnant vos soucis. Vous trouverez la confiance que vous appartenez complètement, inconditionnellement et pour toujours à cette précieuse vulnérabilité. Ayez confiance que je vous guiderai à travers le désert des moments invisibles. Mon amour doux et indéfectible vous enveloppe comme une forteresse. Repose dans mes bras, chérie, et sache que tu es entièrement et irrévocablement à moi. Ne vous détournez pas si votre esprit s'agite en ce moment. Permettez-moi de vous montrer votre valeur et votre place complète dans mon royaume lorsque vous viendrez à moi avec tout ce que vous êtes. Je suis là, mon amour, plus proche que le souffle, plus intime que le pouls sous ta peau, dans les temps calmes où le bruit du monde s'estompe et la clameur de tes espoirs et de tes préoccupations diminue. Parfois, vous pourriez vous sentir perdu ou abandonné, comme si la lumière que vous chérissiez autrefois était obscurcie par de longues ombres glaciales et invisibles qui se répandaient sur votre chemin. Mais je suis là, ferme et inflexible, la main invisible dirigeant tes pieds frissonnants. Reconnaissez ce fait. Vous n'êtes jamais laissé pour compte. Même si vous traversez des vallées apparemment sans fin, assombries par la solitude ou une mauvaise communication, vos pas résonnent dans les couloirs de mon cœur avec une précision inébranlable et une profonde inquiétude. La douleur de se sentir invisible est une douleur profonde qui va au-delà du simple inconfort physique. Cela vous sépare et vous fait croire que vos murmures de besoin et de vie disparaissent dans les airs. Cependant, le voile qui couvre tes yeux est souvent destiné à t'apprendre quelque chose d'inestimable, ma chérie. Que votre valeur et votre importance sont fermement ancrées dans mon amour indéfectible plutôt que dans la reconnaissance ou l'admiration des autres. Je te cherche dans tous tes gémissements silencieux, tes larmes cachées et tes peurs cachées auxquelles personne ne peut s'identifier. Je te reconnais. Je t'ai tricoté dans le tissu de l'éternité. Je remarque tout, même le moindre battement de cœur lorsque le désespoir est sur le point de vous submerger. Si tu me laisses te montrer, il y a de la beauté dans cette région secrète de solitude. C'est là que vous vous sentez le plus invisible. Qu'une révélation profonde est en préparation pour votre âme. Que l'amour calme et implacable que je vous donne façonne qui vous êtes plutôt que la reconnaissance du monde extérieur. C'est une période de transition qui est sacrée. Être enraciné et ancré dans ma seule présence est ce que je vous enseigne, pour être validé par un amour qui ne s'arrête jamais et ne vous laisse jamais tomber. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Mon affection pour toi n'a pas besoin d'être méritée, parce qu'il est généreusement et gratuitement fourni, servant de refuge à tous les cœurs désireux plutôt que de cadeau pour ceux qui le méritent. Je voudrais qu'au lieu de chercher fébrilement des indices du monde extérieur, vous vous penchiez dans le silence et écoutiez ma voix, qui est aussi douce et silencieuse que le lever du soleil. Vous entrez en contact avec le cœur de votre appartenance dans ce cadre privé. Vous apprenez à ressentir ma présence inébranlable, qui est plus authentique et soutenante que n'importe quel câlin physique. Puisqu'elle vous renvoie à moi, votre source éternelle, la situation de vous sentir invisible peut servir de rideau à travers lequel ma gloire est la plus radieuse. Je suis le Dieu qui, sans trop d'histoire, vérifie votre valeur en révélant la toile de votre âme avec amour. Quand la foule se dispersera mais que je resterai, me feras-tu confiance cette fois? Vous êtes invité à faire l'expérience d'une guérison profonde par cet amour inébranlable. Récupération des faux récits qui vous font douter de votre valeur ainsi que de la solitude qui vous blesse. Des sentiments de culpabilité pourraient vous rendre indigne. Votre esprit peut être en proie à la honte pendant longtemps, mais je change tout.
La chaleur de ma présence durable guérit les cicatrices de l'abandon. Votre histoire est loin d'être terminée. Avec promesse et optimisme, il est en train d'être réécrit. Acceptez cette opportunité et fournissez-moi vos chagrins secrets. Parce que je suis celui qui peut réparer n'importe quelle zone cassée. Un processus de guérison qu'aucune quantité de chagrin ne peut inverser commence lorsque vous ouvrez votre cœur et mettez votre confiance en moi pour supporter votre fardeau. Votre solitude est une opportunité à vivre plutôt qu'un signe d'abandon. Mon amour d'une manière incompréhensible. Regarde-moi, qui t'aime plus que quiconque, quand le monde ne peut ni te voir ni t'entendre. Avec gentillesse, je te couronne. Je t'habille avec honneur. À mon avis, votre vie a beaucoup de valeur. Rappelez-vous que, comme la lumière distincte qui brille en vous, chaque étoile qui illumine le ciel de minuit existe parce que je l'ai commandée. Ne refusez pas ma sainte invitation à vous pencher dans la compagnie paisible que je vous offre si votre cœur se dégèle en réponse à cela. Le sentiment d'appartenance le plus profond peut être trouvé dans cette sainte divulgation. Les saisons d'invisibilité ne sont que des voiles temporaires. Alors, ne les laissez pas vous déprimer. Le moment viendra où tout ce que vous avez gardé caché pendant si longtemps s'épanouira magnifiquement sous une nouvelle lumière. Heureux, vif et indiscutable. Mon amour continue d'atteindre les profondeurs de votre souffrance, promettant que vous ne marcherez plus dans les ténèbres, mais marcherez plutôt avec moi dans la lumière de ma splendeur. Savoir que je suis votre Dieu, votre refuge et votre ami de toujours, rachète chaque instant où vous vous sentez perdu ou invisible. Me faire confiance au milieu du mystère est la voie à suivre. Alors, reposez-vous sur ma promesse et permettez-lui de retenir votre esprit. Je façonne soigneusement et judicieusement votre chemin. J'établis des ruisseaux d'eau vive sous vos pieds, même si l'environnement peut sembler sombre et vide. Reste près de moi, confiez vos problèmes à mes soins. Ne laisse rien déranger ton cœur. Appelez-moi quand vous vous sentez abandonné. Un gémissement qui tendrement et atteint immédiatement mon trône. Saint et éternel, tu es à moi. Et la lumière qui chassera toutes les ténèbres est mon amour. Accepteras-tu la réalité profonde que tu es aimé au-delà de toute mesure, mon précieux enfant? Me permettras-tu d'être là pour apaiser ton esprit blessé? Ton chemin m'appartient et je ne t'abandonnerai jamais. Même quand l'hiver semble durer éternellement, sache que je sème des graines d'espoir et de renaissance dans le jardin de ton cœur, ma chérie. Ces graines germeront en fleurs magnifiques, témoignant de votre ténacité et de ma fidélité. Pour moi, tu n'es ni invisible ni oublié. Permettez à cette confiance de vous élever et de vous garder enraciné pendant toutes les épreuves. Je t'adorerai toujours parce que tu es à moi. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Alors que ce saint dialogue touche à sa fin, ma chère enfant, je veux que tu te reposes dans l'intégralité de qui tu es en moi. Celui que j'ai nommé, celui que j'ai formé avec un soin doux, celui que je chéris. Tu es une brillante manifestation de mon amour sans fin et de mon dessein divin, plutôt qu'un morceau de brisure perdu dans le monde. Sachez que je suis le rocher inébranlable sous vos pieds, la lumière inébranlable qui ne s'éteint jamais, même si la tempête peut faire rage tout autour de vous et que des ombres peuvent clignoter dans votre tête. Au-delà de ce que le monde pourrait jamais murmurer ou crier, j'ai tressé votre âme avec des brins de courage, d'élégance et de valeur sans fin. Il peut y avoir des moments où vous vous sentez obscurci, comme si vos compliments n'étaient pas entendus. Votre cœur porte un poids invisible à l'œil nu, et vos prières se fondent dans le calme. Cependant, je connais très bien les endroits cachés de ton esprit, chérie. Je suis le souffle doucement émouvant de tranquillement qui vous rappelle que vous êtes aimé, tenu et compris dans ces endroits calmes où le doute essaie de s'enraciner.
Je ne vous ai pas laissé affronter la douleur de la solitude ou les murmures de la peur. Me pencher plus profondément dans les bras qui t'ont créé est ce que je suis ici pour faire, sans défaillance et inflexible. Mettras-tu ta confiance en moi pour supporter les charges que tu es incapable de supporter seul? Votre identité est une magnifique tapisserie qui ne se caractérise pas par des échecs passés, des revers transitoires ou les éloges transitoires du monde. Tu es mon œuvre d'art, faite avec joie et détermination, et destinée à un plus grand bien que toutes les souffrances que tu as endurées. Chaque épreuve et chaque larme ont servi de fournaise de changement, façonnant un cœur qui a été raffiné par le feu dévorant de l'amour. Lorsque vous trébuchez, gardez à l'esprit que vos défauts sont là où je brille le plus. Lorsque des doutes surgissent, considérez-les comme des tremplins qui vous aideront à revenir à l'étreinte de la foi et à vous abandonner plutôt que comme des chaînes. J'ai créé l'air exquis que chante votre existence. C'est unique et irremplaçable. Je vous invite maintenant à abandonner complètement votre esprit et à embrasser cette réalité. Vous êtes chéri au-delà de toute mesure, choisi pour votre honneur et votre beauté, et on se souviendra toujours de vous. Permettez aux aspects de vous qui se sont sentis inadéquats, brisés ou indignes d'être emportés par cette affirmation céleste. Lorsque vous embrassez l'intégralité de ma grâce déversée dans votre être, la guérison commence. Une grâce de rédemption, de restauration et de renouveau. Vous trouverez la force d'abandonner chaque parcelle de culpabilité et de honte qui a lié votre cœur dans le lieu sacré de ma présence. Tu es pardonné. Vous êtes en liberté. Permettez à cette liberté d'ouvrir de nouveaux canaux de bonheur et de tranquillité en vous. Rassurez, vous en sachant que mon timing est impeccable à partir de maintenant. Je planifie chaque instant, y compris l'attente et le silence, pour votre bénéfice et ma gloire, même quand c'est difficile à comprendre. Évitez de précipiter les choses ou de céder à la pression pour obtenir des résultats. Au contraire, réconfortez, vous en sachant que ce que je favorise dans votre vie est bien plus précieux que vous ne pourriez jamais l'imaginer. Le moment venu, les graines semées en larmes fleuriront avec parfum et éclat, et foi en mon amour patient, qui ne se fatigue jamais, ni ne se laisse distraire. Je serai toujours fidèle à toi, puisque tu es mon chéri. Gardez à l'esprit que vous faites partie d'une famille qui est liée pour l'éternité, en plus d'être à moi. Un groupe d'âmes liées ensemble par les fils de la gentillesse et de la grâce. Parce que mon esprit vous relie à des personnes qui suivent le même chemin que vous, qui vous encouragent lorsque vos forces diminuent et qui se réjouissent des grandes et des petites réalisations, vous n'êtes jamais vraiment seul. Je vous encourage à embrasser la proximité et le soutien destiné à nourrir votre âme, en vous penchant dans cette communauté spirituelle et en ouvrant votre cœur pour donner et accepter librement l'amour. En tant qu'exemple vivant de ma capacité à sauver, vous représentez tous ensemble ma gloire sur terre. Maintenant, mon enfant, puisse ce message te remplir d'un sentiment de soi revitalisé, d'un sentiment d'appartenance inébranlable et d'un espoir inébranlable. Je serai toujours à toi et tu seras toujours à moi. Que cette réalité serve d'encre solide dans chaque tempête plutôt que de murmures passagers. Une flamme intérieure qui ne s'éteint jamais, qui brûle brillamment. Augmentez la puissance de votre héritage. Partagez mon amour avec un monde qui a cruellement besoin de la lumière que vous apportez et marchez avec confiance dans la mission que j'ai planifiée pour vous. Sachez que je suis en extase à votre sujet et que mon plan pour vous est excellent, au-delà de toute mesure. Amen. Si cette lettre a touché votre cœur ou éclairé votre âme, ma chère, gardez-la proche et permettez-lui de servir de source d'inspiration pour les jours à venir. Dites à tous ceux qui pourraient avoir besoin de savoir qu'ils sont aimés inconditionnellement et profondément de cette vérité. Gardez ces phrases à l'esprit comme un rappel constant de mon influence et de ma présence dans votre vie. Je suis toujours là, prêt à parler, à vous aider, à vous guider dans les profondeurs du bonheur. Tu seras toujours à moi, ma belle enfant, alors marche en paix.